nyasaye witu buya mono ase obwanchani bwao chikire chingaki naye tokwigora amariko ntomanyete naye omworokia omonene tworokererie otwarigania ase oboruoti bwao ase riteso motoria amen. Amen. Buya mono abanchani igo nkonye mute nchiragete nalio ndatakwane Q&A session has started. okay. Chigoeka chingaki chiri chio komenta ningigore erinde kero yomo amente buya mono bono abanchani andonsi ase mwabokire gose ase mwakorire rituko kurwa nko barigania ase omorobori bwe rituko ria rero nene lesoni buno mintati kire goteba ya 12 ase equote nekoro kuigwanga lesoni ya 12 igono goteba nga twatigairie sabate yamo tokore kwota n'abantu abange chinga kimune chini ichinga kibakwerigania ase nginjo yegintu gikoroku nge pasaka igo pasaka taririe ko bomutinyo kana chigari chikominyoka gose abantu bakoranga Easter igo tokwanera emesa yomonene chinga kiechi bago chigosanga chingane se chinyinge 12 bakore ngintu tokoroka business meeting abantu bari batakire gocho bwate banga ngakikanise kogenderera abantu bari batari goikerania bateba ngana kibono tutana kwibona kikanise enderete lakini business meeting na richigo chiakoro buyega elinde sabato ye 13 twanyara koba togosangamo SMS yo monene chinga kichinyinge emoroberio na bogo chiyo chinchi yake kobwatekana na ashore lakini rende mostly chinga kichinge na bokoba igo elesoni ne yamo yatigeire sabate gocha ngokora tole kwoteye no kwariga ninge kwotende onye kwarema onye kwamisi elesoni ye to baisa komisi bono nande ye gocha kine kebeke nene kegima sabana bo monene ekiagera gano to kwegera marika manene igakorwa ase egetabu kiri tukulia ontagete go soma kinyamuriro Isaya 50 kibungo giakane lakini intaraga soma ninganie ngira na seringana oyo mintu chane sia kwanera igo ya osanga kumosanga share him nabego teba nga share him mosange ine ngana nene kigima anare gutwara chinga kitanga nabona ereranga kumosanga ine nchirende nganaki mangana ayo onye gotageto nya manye mono onye kwari geti lesoni yae okwari kwina na sigitabu kia Mathayo 28 nanga kiene onsho kuigwo botomu bogo chakera egitabu kia Mathayo 28 egeke okwanere goro yo botomu boriye sakurwa the great commission batebinga agenda na batumire ekero nkibakuira aina atokurigereria gitabu ya Petero ya 2:18 Petero yiritanga ni 3 na boigo tujukorera ose asano na ibere ne gitabu ya Zekaria 10 aina aramangana manena lesoni yeri tukolia lero amari kama chenu gago tebanga omonene ongeiro meme bwaba somi intagete okireliabo gora bone version ya obwate orino some trachu ko koire rororo se mentangani ningani ko cha lesoni ya enene lesoni ye enene omugano no roruira abu tokoro keke nyamuringa ice breaker morandi oyomo igo abamuro getenga Pastor G Pastor Chia se walito manyete isemo chia kenjinga kichindo rairenga no rio manyete lakini ndere so na moro getenga Pastor G akaboka maambisana kenyanchuge ekera koboka litu kuli sabato no maete buno kwagirira nero kwagirira erinda minyoke achuikera saba school na boigo achuikera mangana yokurandi ase ngenche yo litu keri na ande nkora arenge umorobori yobene ke muguru ko evangelistic series chinga kichamo baso igakoboguri ibungo byayo minyoka osoka kuruyo sieri otebanga na nyuriru buna bande to kora tuwaratiga no ene chiama tikito ngoto nyuri mure kanire tu asoka tuagerera tuchuikire ekanisa kiera inoro moroberi uno bwenerete chinga kichi chake kona ndana bankore boringa okoimoko konkolio kobe banta bange kero to koimoka kogende gasi igotoko minyoka nganko yagunde chi point elinde kuagerera kigima lakini onyo oboremerwa bororora sama kiaya n'abantu koboka maambia na wikere kanisa litukeri na lia banta bange bakwegorora na lia banta bange bakwera chinga kigote banga bono kororanga mangana tambere tibuya igo gonda nyale ko bankorara mono elinde ndikabe kirina tikaliti wiki ngima iga banchani elineri ngana liangire tatambe kingima na eninga yetenga no chikulimentera lakini rende agente kenene egente kenene tali ekyo ngokwanera egento ngokwanera kenene neke ekero aimoka agererete coordinator monto naro okay ekera agererete
ekera irete kogenda kabuguri ibungu bia yakaminyoka no je buna gwikaria so muchi omurabugo mochigati okonyoranga muntu bono otenena mutu yana na kieko bariria abuguri ibungu aminyogete traffic buna yaichura akagechugusana kiegera abantu abange babukire esabato mambia bagenderete gutara na bande bakwerindoria chingakirio ayirete buna ibintu bigo ba omuntu okoriba mutu wasinyukenda lakini aso bwingene eringa abantu abakarwanga nkumunyuri bariko kende kanisa kweboringa ibona abantu abakogenda kero kende out of nowhere tode ke usinga keri ekaye ame gaita mutu yaya gaita ngakwa akamana kubwata breaking omuntu yara antume kamana kubuguri akabuguri nkundi yaya soko komo yani frustration no bororo akamana gotonyera omontere buri buna montekero gechiri ogotonya bono emambie yo agake kanisa na ekeracha akagosomia lesson akamana waka amaiso korigereria kwagachia okororanga abanafunzi baikaransi kirasi mbaendete kwegera bono bona akora gwetia amaiso waka amaiso biashara abu okonyoranga obosio mborororo bole familia bosio oyo wana na mumanya ojikorigereria konyoranga oyo no omogendie gari oyo nentereberia chitekange 20 chietire na minyoka na buguri na mukie nkundigoro na gotogonya ori na togonyera para so wengene royo bono chingaki ekero bakora leso niyo chingaki njire togona we togote nga bagiri tumanyanga abageni bacha nere akanyorekana ngo montere bugo bono tarenge mu adventista igare gutarera abagiri bayabu na Pastor G nero rirenga bono ngana ki interaction ya okoerera ni kwaye aso abantu bari amanyete na batamanyeti ngana ki kwanyarire ko bagokwirire gitambo kiri bono nari gukuburiri guchakera gabu ngakiuro chama nganaya kero kinda abantu barokumerangira kwaba rigiriri bobe kwaba togonyera na kwabarama waikidise kwabarama kwamana gocha kwanyoranga asemwari guchia no mwari ko ende kanise bantu bakwera mangana ya buya uno muntu ore gochikori boko urama abantu para okumana goiko muchuria anyore ngabana bakobaye akorera mangana makongu bono amangana yango tokorekanirare una abana bo monene ekeruku ngasanga mbua mataki obwate n'abantu aba ogusangana bono tigangena nasho gitabu kiri bono tuwale gosoma kitabu kibunge kenene kekurwa ashe igitabu natika gode Yesaya 50 kibungo giakane igego tebanga omonene onchikire the Lord has given me ongeire the tongue of the learned nga ongeiro rumemi ruaba somu elio nyale kumanya nga kingo kwana kerari ngana asichinga ki kusema neno kwa wakati wake aliyechoka that I should know how to speak a word in a season to him who is weary nganya ale kwana ringana asorioro shire ekero chinga kichire chiabene tali omondo go chukwato kwabongorora mangana tu uchia sonde bwensi oikomanya ngana kyo kwana guchia so mondo Isaya agoteba ngomonene ongeiro rumeme ruaba som elinde nyale komanya ngakingo kwana ringana ekero chinga kichindonke uchia se balia bagoyete bali baroshire omana goteba ngero yokombokia mambia kigima iga komboke mambia nabo igo omana gontebinga nabo igo obokereri goso otura ogotokwane gotegerera aya basomete ona buno natakanchakire abantu basomete mbakagire gotwara obongaini gete mbakagire gotwara obomanyigete mbakagire nga barabuna abangaini bare mbakagire nga amangana nare bagokwana babwenete gukwana ringana aso chinga gichia etalingo omuntu gukwana nga kichinde chionsi igo mbakagire nga chinga kiechi na chibabwenete gukwana amangana abo ekero koigwa omoriki agokwanera intageti kogenda bune lesson ya kogenda lakini ninga ni ombwate kegima nigo ngutwenta goteba nga abantu abange chiribuchi abantu ekene mbamumanyiti Yesu nigo tokobaroka nga chingondi chinsiru korende nga noe nabo abatokoroka chingondi chinsiru mbamanyiti nga mbasirete lakini noe nabo
na kirinde baramanye Yesu onyonde taiyo koberera Yesu uyu abantu abatoguruka ng'abasireti na kigekogera Yesu niye togoteba ng'a bono tomosange encherinde Nyasaye igacharetikera oyo omoito oyo orasoboye kobwense na nigatagete abantu bonsi baturigwe na bache gotwara obomanyi bwekene eke no Timothy eritang'ani ibere ekemungo giakane goteba igone goteba ng'ana king bari batamomanyeti na baria bamomanyire chingaki chinde korende baonchokire batebire ng'antu amomanyete twatebire ng'ango ochare kotaracha bakura omoyo nabo na barabwo mbabwenete goikerwa bono rende nabo Nyasaye bono tokoboriwa ng'ana ki ng'aki Nyasaye achorire goikera abantu abonsi ngoetera ase torentu igo no goteba ng'a obona bwo obotomo bori twakwanera mataye 28 ng'a obotomo obonene naki gekogera ntagete gochakera ng'ana ki inki tobwenete gosanga n'obotomo obonene bantu babugete ng'a gokogenda ase omonto oneza kia ochake koboroki ng'a amachi nyomba nagachire Nyasaye nankonya naikachi ngogo chia maiko bono nairanire mani ng'a gachete buya chigaririgereri naki oche nagitire omochi chibiche twasanga kegima ayi namaya lakini inki tobwenete gosanga n'obotomo obonene na nabo igo tomara kobori ng'ana ki ng'aki rende ng'aki tobwenete kobosanga obotomo obo naki togochikoreta baria barure ase okwegena tiganchakere egetabu kia Matayo 28 kebungo gia 19 igegoteba ng'a genda boigo nabachikire genda mobakore ko baborokuwa ebisako byonsi moko babatisa ase erieta ria tata na erio mwana na erio moiko mocho abanchani igo igwete marika choka ng'agenda araria ase ebisako byonsi okuna kogojika Yesu hakorwa gochia abantu basangerekaniramo erinde bamorore nyuma yokobokirwa kwaye bantu baigure ng'a ori okwete bantu batebire ng'obokire abande bate ng'okorora ng'a abachete bakamoyi baborokiwa baye ngege kabagochia lakini abantu bate ng'a haya oimo okorigia nabogete ting'endare bono abantu basangerekanire gocha komotegerera oyo obokire abantu abanki babwenete gokora igo togotebiwa ng'a ekero narigereria igo babwenerete kogenda kobakora aborokiwa naye nabo kwarorire encherende goika bare kogenda gokwana n'abantu lazima uwasiliane na watu goika okwana n'abantu ekero gwakwanera abantu by the way ekenyamore goteba ng'a they were supposed to contact the people kero kogenda ring'ana eri contact the people ekero oborwaire bwacha bwa covid abantu batebete ng'a motwara contact encherende mokuna abantu mokunana ekero gukwana contact nenchero korora ng'a nokuna omonto nokoboko kero kende lakini ekemariko kwiga egere goteba ng'a babwenete to contact the people encherende babwenete kowasiliana babwenete koererani n'abantu abantu abarosio obwamate abantu aba bakwanamo erio bababatise na kobegeria koba aborokiwa ba Yesu aina aro twasomire na kigekogera aborokiwa ase ensemo yabo ekero bakobegeria aborokio bande na bande ase kerogerete angeche emiaka chiri bubere goika rituko eritokwana rero bono abo batebirigwe na intu abutorororo conference rero ni intwe inkenaya obotomo bwatwikire na kigekogera mono togotebiwa ng'ana kino emiaka yarire erituke eriria rero mbarororo bairu obotomo bagendere koboerana buna Petero na Yohana nabo igo ase gitabu kia ogokoro inyore ogokoro eriere inyege bunge merongo ebere igo togoteba ng'a Petero na Yohana batebe tomanyete ng'a intwe ntokonyara wekonya gose bwetanga gokwana asari twaigure gose asari twarorire bono nkobori ng'omwanchani aye kuna gwachiti twatebire nche igona iborirwe kanse yegi Adventista nona ibore tunyaguta nakore buya sana riro rikwara igura amangi nande kwaya arorira amangi bono kwaya sangire banta bango kobori ng'a kwana kwende congress nachire chikurusedi wachire nachire riro rikwara achire kwegeire kegima bono rende ekero kwegeire ayeto kwegeria kwara igeire kwanyamanyire nande kwaya igure Petero na Yohana igo bagoteba ng'ana ki into konyara gotanga aitwa igure na aitwa arorire
ekiagera we can speak from a pulpit na botura kwana kurwa by the way na chiete World Cup unja chagete ekero ya chagete nkagenda mata nkamana konyora abantu bakange flyer yego bare goteba igoro y'enchiri barabo bakabeka egetulia ali abantu bona bakona gocha chigari bachengete kayuso bagoteba tutagete goswa stadium torore umupira barabo na masagara bakona kwena na abantu bagaeta chigari gweta ngojo yo mokongere ngokuminga aba barabo mpaka kumetinga ngakibaga kora kumbe abagete sabu ng'abantu abange muganda ngochore kora World Cup nechi ngakichinge cyo kubaye kurusedi kubatebinga nkomera na tora amatukabere kurubona situkumena niga ningana nera kinyo to wika gocha by then tuara ko iringa na kwali nyorera abanchani nabo togorani kurwase pulpit ya madabao nabo togorani no nyankurwase amatabeka ni chinkera nabo rero ntobwate egento iguru social media bantaba koligereria na tebetenga kinde nganje te gukwana media kiagara nonde abantu bare koligereria gishimo ekero WhatsApp ya chaba gatebanga saitani ntoinyole tema saitani oletire WhatsApp bono ya salirie kanisa ya bono ontebia abantu ngayaya chinga kinyinge nyasaye nabwate chingira gukwana nabantu ase chinga kichiria kero kende ne rio kiria ariko bikwa abantu baroranga rio kiraria kero kendo abonto babugie kengere na rero ntogocho kubugie kengere gositobeke rioki tosoma marube abantu bamara konyora ujumbe tobwate gendo guru gujisimi social media tobwate WhatsApp gabu gwakebicha kwarabeke status wate anto bwate kuruseria matangazo lero ebintu ne binge igono gotebanga na ki na hande na boko nyoro omonto by the way omonto yo motebinga ntole no hana asesimi igono gotebanga we are involved kero yo muito na are involved one tatebanga nche bono tinkunyara abatebe tuwenga kiyaba yelire ngakito mwende gusanga mangana aya bono abakorinto ya kabere ye irenge isano kebungo gie 14 bakorinto ya kabere isano ke mungo gie 14 ntege to somente nseme yentangani ige goteba nga kituranya ari gusanga mangana aya ige goteba iga for Christ's love compels us na kyo bwanchani wa Kristo bwato beteririe because we are convinced that one died for all ekiagera ntwene kiwe ntwene keirie ngoyomo nabakwerete bonsi bono abanchani engento gekogera gusige gusuguma Yesu akwanere igoro y'ikingodi cy'insiru kiri cyasirire osogenda se gitabu kia Matayo 15 kebungo 24 nulige tigo chansa buna kona kurwa akona kwerera nabo igo ogende nonye kianda sarasina staba beso ishane kebungo gia kabere nabo koligereria buna nyasabu atobwanjani gochasi tole ngayani oyomo agakwera bonsi igono gotebanga naki koligeti na eleso ni yango kwandeli bagomente igoto gotebanga igabe kiro bwanjani obubono bwaje egati yaito inga abange baito mono tonyare kubosanga matengora aligerinde kero kende kerengo ke korete ndagera yabeka se bichuchu biaye ego cha yabeka ya severania erinde kerege chuchu kenyore enchirinde ne ringa nyasago bikiro bwanjari bwaye asega tiyeito erinde kero yo muito anyare ko bonyora ne kera bonyorire mono nario oranyare gusanga na bali bataramo manya Yesu ekiagara chinga kichinde abantu igo bagotema kubetereria abande como manya Yesu asinga injo yo buya bwabo monto manse getia gante binga abantu manyete kenyureke batanchogeti ntokorara botukunga ninki mbora ebibago byatonyarire so gento kenene nkorade rine ringe ebibago byero mochi erinde tobe buya igo yani egentaro chekero kyongeringa na kino bwita bwayo monyene nanda bantu mbale bakoranga nyare baisho gutulike ebintu mbiri ndanyore ncho monyene kurwase bale kurinde eitariere ngincho nyasaye achorete nyasaye tabetireti Adamu na Hawa imbakore ebibi tababetereretie abantu engakiri yanu erinde basoso bwato yaya no na abantu bani nawi egero omwakarori oyo nantu ayokwanera tababetereretie erinde bamuitaberane igago kwana gochia sebara so bwanchani nabo igo bakurira obatebi ngonye mukwigwira egesusurongo chakere this consequence kende gyonsyo okora egesusurongo chakere na sekano en Kenya ali itomoro chunguna abantu bakurira oyo omo
akoboringana kia baiga bantu batengo maiti inga choices have consequences inga bali abarai bali yogochora na igoro na kwaneta somuro biri kunga morning glory nga abantu mbale barabate nga no mujumbe keragucha agotenga che magende otinya tageti para yana enjenga na kuria injirende lika korose liwe para oteba nganchinyenge inakuria nyagitari kwa gocho korose ngachibese chinakuria ilinda abantu basafa ashingincho muntu aruchindanga ninki yasare kobuga abantu gokonyeka ngana tagete goteba ni lingana ki abantu bagotebigwo buya nobobe elinde bechorera buka inchira kina into toranyare gosanga obwanjani obo gotobetiriria ashingincho buri imeje ito okoranga gakinyare buyu nganchite obwamate twarosirie inchira nyasamu anchite ngakiara achigosira elibono komwegi yeso ngana ashingincho obwanjani buri buna bono totebenga gaki omwano kwaroriro gochora bobe orocho gaki nogo kibuyaya igoko gechwa yani uchandikite tinte uko gechwa eliete ligeno wechanda igo wechanda ngomwana oyone ariko nacho na chokuru kuya igo yare ko babuya elinda atuliki asinge wete ngamanyi ngane omwana one igo bono yare ko bango bwanchani obono uno so omwana ugatenga omusani oyone gaki iga asirire na ali omusani ona amatuko ange miaka 15 70 totana kumerana nkaja ko osoire kenyenga ime baone kero na chiko muri gisikia na muri miaka yonsi ngaja komonyora moisonde ngate ngotigire kenyenga gyo chakire ko nkaigu buya sana timanye tinga kero kindi asuku mwegi yesu ekero tokoro kyo bwanchani go chia sabande ekero toko bachika komotunya yesu ayaro na kyako gochira ekero tokora wingana nere gurari na kwanera nga contact tigante be engana nere korunga cultivating friendship ekero koligereria Petro yeri tangani kebungo kia 15 ashe Petro yeri tangani sato tigan some ke ege Swahili timetigo se niño ege Swahili daima uwe tayari I think okay gotebaiga daima uwe tayari kutoa jibu kwa kila mtu anayekuuliza utoe sababu ya tumaini ulionalo lakini fanyeni hivi kwa upole na heshima bono gakia banchani asokorosia asogokinyo bosani na bantaba manyita bantu mbare tuitaine kiro na kiro muntu ashikinyoro asogotuka oitaine na bantu bose ayeno mu Kristo embuya ngosangore lakini asabo komerana nabwo egento gosimeka no gwetana ne libero indamu okumi bono linda ya naro yesa tagiti igoro yokorosio bosani tema korosio bosani na abantu bonsi onyege kunyarekana lakini kira chingaki obange koruri chibu asekero yo moyo koborie sababu yogo semeli kwao eno bwato go semeli na asekyo bwato go semeli to baiso koruri sababu chinde kiteyo korinde oruogo semeli ngana asenginjo yaki obwato go semeli asi Yesu lakini naindi bono rende go koruogo semeli oko igo kombetereria igonkuru osemeli kongo kobetereri yaya we ekebungo gikuminatane yakoranga na ki do this with gentleness and respect yani orwa swobwororo na she amashikani ona kero kwanera abantu iguru ya osemeli kwao tubaisa ko babetereri igonongo tebanga chinga kichinyinge intutuense na barandia ba Yesu na ande igo twanyarira ko batugo chiko bono twigure ganga twe arigania singinchi yemeroberie banchani ngora kumire chinga kichinda abantu abakwiranga kero kwanero morandia igo barenge tiguru ya pastor kogenda se pulpit bona ayo mongira buno ikaranza to mogaka omanyete nganche gasiane no guikaranza elinde ndandeliwe amarika tarate yango cho ikaranza orandeliwe ewate nge kwarandeliwe ya kutosha tuasomire chichuma 12 bono donye gese waso ete kanisa kwegeriwe na ngo nyorore chinga kingo so atorega chiso chiamambie mo basonkororande gotora sama sabo ngotarera tore abantu babwate michano chimse inyega ali ankororande isato igono gotebanga no tora kora kwegera turi lakini ayora abo okwegera no gwena otu kwegera wikakana ga skuru etabwatigera jojo nimbu yasana lakini renda enkwana komanya oracho imokote bionde twensi go twate nga twe aliganie asinge njogo sango buyobo na
onde na chako bolinga bono ali asimugochi ngaki bono moko na kugenda ororo twatebirunga tobereti totuareri chibo yani umuntu naroko bolinga itimanyeti kerengento timanyeti na gojo kuminga etomanyeti ngabona abana omanyete okomoborie gento gata itimanyeti kiagera kwigera bare era manyete ngati manyeti yo bono ntobe buna abana rioka ya paura goteba mayete nga ingakine na karira amabere bono na kinire nkolinde bituma bono rene na igwa amerira magegu imokango ochake korandiri ngane iri kiagera na bagoteba ngana ki na intwe na boto bwene to tue arigani eri ndigo sangaringane korene ngana nabo ni manyete ngatari twensi tora arandie tari twensi tora so pulpit igo we have the promise that God himself will give us the necessary words. Isaiah litu aso mabone ibungo ekebungo giakane kebungo geriekene no ego chira bantu mbaro go te ngana somet Isaiah go te banganya sai na nga mangana ya bantu bari ba somet ma itu se kwana we ka sa bantu kite na ndege si ege sigende kiyago sekebe ma te kero korandia se pulpit go so korandia bantu abantu abange gukinaranderi n'abantu bari ki doctor abantu bara abasomu ki professor umana go kuminga abantu aba ninchenyore language go kwana nabo ninchenyare go kwana nabo Isaiah gate banga nyasaye engakiyo asinge njorere diko kore mirimo yaye bono no tanyara nabago koa amangano go chiko kwana na wate ba Isaiah gari igo no go kuranga naki asiri tukolia rero amangana na arega iga atuigeriwe nga enchira nero orora nyare kuibanga. Kuna vidokezo rahisi vya kukumbuka unapozingatia jinsi ya kuwa na makusudi zaidi kuhusu kushiriki Yesu na wengine. Enchira kuchukua na abande ngakiokora eleso ni yaonja abu ate bitambo kero timanyidinga neri tukoliriria ndigere tigaiga out of the ri tukolia Jumaine some tips to keep in mind as you consider how to be more intentional about sharing Jesus with others. One kerorigeti lesoni abuli tukulia Jumaine ebitambo kerombiroro buno muri kiera ngeretinga oranyare gutu ritangani ogotebinga ritangani tema kumanya abantu akininga ningire kiteka nkego gaiga ninde kwaneringa ningire ngakiokoro isho bugamate n'abantu abuguchi koranderi iga banchani enatenga ningire ngore irinde tobugate chinga kinyinge na bombwato bakon otagete gucha kobokura otagete gucha kunsusura otagete gucha kungayana ngakinda iguke ngotebie nsiboke ekiagara onyetingo manyiti ntuana korosio bwamate esenda korige ingumi ngoyo igache korigia mangana aje kuira sande igomana goteba ngari tangani otarache gotenga no otagete gusanga no muntu litangani getu no samungwani tema kuira chingaki komanya abantu ira chingaki komanya abantu na kwagacho gosani korosio gosani chingaki asi chingaki kara ira chingaki korosio gosani ubwamate n'abantu akya banchani bono gaiga no ngaite ngabande ya tokunire sana kero na chira sageni abantu nabo bakwira nk'umuntu uyu muntu nakabaire omurai nari twariro gokwana bono tigato mweno no barayara una bono nchari zo na mote ng'omurari antomo manyete mobeke no morisio manene bona chake nkubingana ki bono nacha tinkora bwatarende no mpo no igeta sago te ngo manyete karamanya inkike ndede to boso wika singa kwagachio wachakire mirimo no ana magano korari to manyete inkike egetambo kerege tangania ate evangelingana ki ira chingaki komanya abantu na ira chingaki korosio bosani n'abantu egento gia kabero manago debinga bono ligia saba omoikomo chenu akore mirimo ase nkoro yo muntu uria erinde onyare gusabari bagali abene litoke ogoguchugo sanganere egento gia gatatu manago tebanga tubaisa korosio injira getukuriga bantu bare twakarikire matukaeriro muntu akarikire notebook manago tengo chu approach umuntu gete otebanga okay ndagete korosio bwa Kenya na bondo gete guchukwana no muntu kwa mana goika mangana aria akomo buku mangana asarika gemo watebanga na kibono nando egoro ngabanyaroka na abasai bagwanso muntu asa gotole bina gwanso golikasi ekiagara mangana bwate akomo buku asironsi gono gotebanga na ligichinchira omunyamurira gotenga natural ways to talk about your own faith experiences or offer prayer for them. Tali ugo chikorosia ngotegete kukwana no muntu uba inso denga papa yinkwana sema ono komorandire
bwakire bia kwana nere kawaida onchero kona kwerera ni nere kawaida ine gitambo kirukia gatata goteba ng'a elinde ekero kona gokwana nere motengo manyite buna erega ekigara ekero kwerera no muntu kawaida etoni obwamate no moyo ngochinchiure erine mwerera ni ngora omuntu oyo no abakuyunga mangana mbiyari omuntu oyo nagochi efulugo yacha ngora omuntu yugo kenkoro ekiagera okwana kawaida lakini oche bune lecture bune professor etegete lecture abana buno muoro kyutegete kwigeria abana omuntu nabakurigeria tengo omuntu yaroranga nere kemanyi igo ligienchira ya kawaida yani natural onda atebe ngentwereru utali wechana ngumanye ki usine gi kabegete kama komenta mo kwane ndo chinga nataka ukora bwangomba ya chinga kinchitigale teke egento giakane and by the way ekikiagata to ne lingana ki likichinchira chaka wedo kwane gore kwege na kwao na mangana akoberere buna nyasa konyiro kwege na wakinire gose talas mo kwane rayo aboguru go saba naboko sabero umuntu kiagera umuntu iretenga naboko saba ngendo giakane likichingaki tafuta njia za kuunganisha rafiki yako mpya na wengine kutoka kanisani kwako liyenchera okobwata ni omuntu oyo talingo mwigi melia bweka mwetenche na areta nyarebe oyo no yona likiyenchera omanyekani omuntu oyo kuchia saba shiriki bao nyarebe mbwanga achete na go kumanyekani abantu mbaro manyete njehita hite bantu bamanyo kona kwebisa omuntu buna ntore nyisa mochimeko konyoro omuntu ebishete oje kubori nganyarebe na ashira gabo nyarebe na nyoro bako mumanyete okunyarebe na amenyeta ngai ora amenyira bwa matuka manga wacho omenyira adodo manyeti ngai na ntore ni pas omanyete abantu uikara intutu chiko manyangana gito kwira inasmacho omuntu okoreto omuntu aje komanyana abandi abantu bali bano kwebisa lakini bone to kwana rero igoro yugo ikera abandi korosio bosani kero kona korosio bosani omuntu kwa mumanyire mwabere mogo chanere kabere gatatu tuligo chokobori yoka mumanyekani n'abantu abange enjire yo kwegusu ino nayo omuntu nabaraga ni right omuntu netukayo ngetukirio omuntu ndamakonye nabako kanito bwati byonzi mbuya mumanyekani ne kanisa yawe ngendo gia gatano ngeringa saba ekerogo saba ekiara mwarosi yobosani kwa omanyire bono nabogo sabira okogani kwa bene na kero kende maboriande oranyare ko bagokonyora araso obosani bwino ekiagera bono mwarosi yobwamato omuntu yongere gosiboka gora kwerera ni mure ensamo no mana gogote inga bono ligia look for an opportunity to show them how the Bible offers comfort elinde bono ligi bono libaga ga kwere obaoro kingana ki biblia ekoruo boremia ekoruo oboremu kiekoruo ushauri na boigo no borai katika maisha yetu asobo kimo bwito igo ini nchirengi ya kingma engana yo mwali enseme yamana gote banga bono there will come a time you will want to ask if your friend would like to study the Bible with you gakineke como boringa hine nkwanja kwarenke osome biblia monanchi mundo onyo gote binga omanyete na bere nkwecha na kigima later lirorio naboko nyora ngo musani ona gotabinga no tamoboringa no gane tiu batizo ago dengenchera na so mire gakiti gambatizo tu agende kurusedi tari kusentu ade kambi to gana na pathfinder to kirete ga abana bago to tabingo manyete kirachire ko batizo to guminga abana bambe aliganetika kuma baba manye ekero kuna kwerera ni na bantu ngora obugama tabugachire naboko nyora ngo muntu osibukire no tamotabinga no kwento batizo enjire igire gocha einere enchira akero kindi bitambo kere bimbito konye engane nene yarenge gabuo no korosi obwamate to beso gochu kwana buno konyoro omuntu paro matenga tenena to sobe omuntu oyo ogosaba koigwaga netimano kobwa physical need egiara yakobe gote bonyoro omuntu chande giti mbure muitete isikara iro mana mate binga enchare muri etare kora egwinki ki mama mate binga mo baso no bareta bono egekira asumo baso igabugote ose ote ngo morero tigango utero morero bugote omanyete ente do kwane into beren ko eribaga nyasaye nkoligiare ikwaro sirio bwamate nyasaye nkoligiare abana baye oikomanya obona bwo botomo banene kigima egento kegendete gasobo gima ase lesson ya oli tukulia Jumatano igegukwanira a wandering child omwana omosiru omwana okona gotaya taragenda gabu ntegete gosoma igitabu kia Yeremia
30 neyemo ikibungo kia 20. Yeremia 31 fungu la 20 igegoteba iga bono eyine enchera yokobairania baria bashirire bari barura asitore nerongo kwanera bono ga egeswahili egoteba nga Ephraim si mwanangu mpendwa mtoto tikansome buya morali na yabu kwa asali. Ephraim si mwanangu mpendwa mtoto niliyemfurahia, ingawa mara nyingi ninasema dhidi yake, bado ninamkumbuka. Kwa hiyo moyo wangu unamtamani, ninamhurumia sana, asema Bwana. Abanchani naye some kegushikiao kiagara bono rene none gesonge na boto kiwo sana bateba nga umuntu wabasomi wikatoje tukujukwana bono bangina nimayete ngama amangana nare bimonte byane bigukwane gesongo tinkoigwa lakini nunkora igumole intanga bamure eminu yabasomi mwanya bwatire. It is not Ephraim, my dear son. Ephraim, tali omwana one omwanchwa, omwana one nganchite, the child in whom I delight. Omwana nkwegokeria nkwe omanyete chinga kinjiro bwata abana aba mbaroro bwachite mbaroro bwetogeri kigima no ebo nkunyu tori goteba ugori watega oyo motangi wate oyo kabere kwaranga abana ebigwangombire buno mwanya bantu babigite nyasaye gagoteba ine Ephraim Ephraim tali omwana ono mwanchwa oyingwe togeria oyingwe chege oyingo kerete nonye chinga kichinde ngokwana mamincha yaye ni mwinyorete bado ni mwinyorete ashege nkoro yane iye komo iye moganetie enkoro yane iye komo gania yamana gotebanga igombwate amabera manene amabihibe gochi asare nabo mone nagote abancha ningi kegende tegeiga chinga kinchirororo abantu banyasaye baseberekaniti egero tuwasomete lesson nabo tuwasoma kurumayeganga ntuwabwato buruoti obomo bogatanenekana abaisiraeli abamo bakaenda northern kingdom semo ya irianyi na abande ekero baikororo bagamotiga nyasaye bagatebanga nyasaye mogotote into manyeti nabo ori bwasugusu bwa southern kingdom ekero kunge kia yuda keri kia northern kigatigara koro ku israeli noyo mata ukaro ku yuda wone ke kia yuda kero kyo barabo bagatigara ko babegenu kuna abana ba ogotwara abana yo mogende kanso yondotika kero kende omuntu araje gotaje na gose ta intu egera nga kinde nyore nga kero kende to bwati ko bwa ajega cia one ngao no abana ba nyasaye Ephraim negesa kukia nyasaye abana ba nyasaye babiri abana abamo babera abaigwiri bamwangire abande bakire northern kingdom na abande babera abegenu batigire south bona abu no na etokorora abana na abanyasaye oyo amobero mu yo ndo bero mobe abu nabo kwena kira lakini ndonda gete evangelinga nyasaye nkorigiare abana baye ekiagara nonye bamutigire nyasaye akagende akomoria Ephraim buno mwana oye omwanchu ikebungo kyemeronge bere twasoma okonyori bagwira na maye gake ashike bungo ge 15 nonye nabo ngina kuru ori kuru kurea gosiricho igagenderete kurira abana baye bakura asibibe intebenga chinga chinge raili nigare ko barera abana baye ababe bakure ashingi bakwirire ebibe ime kale ngo gwechandira abana bawo kale ngo gwechandira tingenda gabo engana to kwanera no kumusanganya sawo abana mbarororo abantu mbaroro bamakorere nyasaye lakini bakirenga kigete bamutigire nyasaye gagendete ko barangeria ashingenjo yobwanchani ekiagara pado nonya basirire nonya bangire kuyigwa na abana baye bari nabo igo na abanchite na igagendete ko basorora nga abana bane gahakika moranchira na kero kinde nabo korora abake abana baito kero kende ba manyeto kwegena bande bagachire kanisa lakini uno korigire baike myaka gete bune enseyere kwanyoranga batigire goche kanisa elinde babana ko kwamagega batebange kanisa eyo ne yao bono na injiti kanjora singo chukuchi abana baenda kwagachia gokora ebinto byabo bono kero kende kero kurigereria abana bande abo barenge babwato kwegena batigiro kwegena likali uko bao mogongo wikatogendere ko bancha nabo igokukwana na barabu asobuya kindly speaking kindly kuongea na kuzungumza kwa wema
chinga kinjiro ma to kuna okwana no mwana ngai wasirire bono no nyenta ko iburi tinchiruri gwatebanga no bono bantu bande bateyanga no kwabe to mugati antu bali na raro ibinti si na kwara birorire ona mo mwanya bantu no egakone lakini atebanga tari obabaka marieta obaroki atebanga iwarangirie kwana nabwo asubuya speak kindly to them igonya sai gago tonyoria ngana ki abantaba nigo barekerenga kia amaberaye akawaida nabo igo igaga netia so moyo monene ngaba mwiranire ingana lyo mwali abanchania seleso ni yiri tukulia lero ekiagara na kwana irenga nyasaye nkoligiare baria basirire na ndete kubarange nonya basirire na banjite na ndigo batagete bairane kebungo kyo mwali ngo somanze karieri komike bungo gia kiana se karieri komike bungo gia kiana goika tomorigie talingo yo sirire rioka orio sokie bantu mbale babatiswe kuna bono ntobwato barema ekanise yensingima bantu bakobatiswa twachenganga bachire ekero baje itugolitangani abona lyo mwali twabarora ntoko chiko babwatia ntoko manya monto mabuli buyangana ki embu yokoranderia abantu baunchoki kero kendo gende street aria kuna tokora enda na bana aria tuamana waka chibicha twatanga antu atareta abantu batabwatia se bakorara tokabaenda gera mangana ka buyega twaka chibicha twirana lakini abantu abagero kendo mana kwebolinga abantu aba baunchoki bamana gote enge yetu onchokire twachire kanisa no kanisa yaone bukata asiko babeka kese nkwabarandiri baji lakini babwati bomenyo no ri tayari ko baroseria se bakorera baje aina yeri tugolinde bono igotoko liyo sirete tiganso amege Swahili Zakaria ikomie ke Mungu yake anda gotebaiga ingagwa nitawatawanya kati ya mataifa na wengo jiko baseberekania ashe ebisaku lakini katika nchi za mbali watanikumbuka nebapo nonye nabo ari asebakali kise chia maiko chisiko mbangi nyole wao na watoto wao wataokoka barabuo na bana babo mbaturiki they will survive mbabe moyo nao watarudi and they will return ekinyamano kiambegera buya se new international fashion yego tebangana ki though I scatter them among the peoples ni mbaseberekania ni mpara abasebekanirie gati yabisaku yet in distant lands they will remember me baba asikize chiare boika banginyole they and their children will survive ngabarabo na bana babo mbabe moyo mbagokua mbabe moyo and they will return mbairane abanchani engane igekoyiria marega chinga kichinde ekiagara una togokwana iga abange ni gotole chinse chisiko nabo togane tinga toirana nga tuchikumerana na abanjeri baitu egesiekebe abantu baitu bachita abange basirire baranyara kwenda nkabona chinga gichiri cya covid egakonga abantu bagasinyugoto muno onyenka abantu bani wa musiongiti go bunisisi abantu batali kuikanonye nange lakini nyasa hotebire ngamba genda ashebisha kubinde chinse chisiko mbamu nyole abana baya igononye baruwe tasitule tobesha kwera ngabasirire omana ko baruwo onacho moyo ngamba bwene nabana abenga abanchari baitu nabera abo mwana umumuro oso munyaruka nabera abe no musani oso muamate mumuro mino oso muswati omino na ga ikaransire ashikiruge kyikaransta ashikanisa aso gocho wikaransa mambi litukirimo na asasi mete amona intwe korende bono ngayagotuka ena linga ngo kore ngayagotuka ndoka tebanga kero kende nga rega ka bwato kwikena ngi kyagreta kagena abanjani yisaba ode chinyinga abantu bakurwe kanisa ne chinyinge ntorarangeri we ninde tona cheki na igoro yisaba bwichi cyabo kero kende gose twanse ko bachenja ngamba bwate birengere ribya gose bono asie kwapo na rakaripo to batiki emere moyaito no kogenda na kobarigia tari gorioka kobairania siri echo ngakyo karaya litangani otaragenda basabiri saba otaragenda endo ya kabere ayo manyene enarito chandete obo mubweka no muya wo bwanchani no buya ujase bale obo mubweka no muya
bobwachani uchiase bale Kiswahili ndatebe ng'ana ki uwe mfano wa upendo na fadhili kwa hao igono goteba ng'a oborori boraso obogima bwao amakoru wao amang'ana ao ng'ana oyo nogosaba kwao gosabera omonto osirire korwa ase obosi bwa Nyasaye nabo ogonchoreria obogima bwa omonto oyo noe na amatuko aye are motwe igo abanchani bona twigirire esonyiye ana amang'ana amanene ekero tokweriganani kogenda kumosanga eganga ya Nyasaye ebe nere eganga yaitu nse komenta gwetania abo ngonda asari tigankorere esoni abo natigeri gitaeke 20 chingima ekio komenta buna nabo omweng'e gaki naye gokomenta tiganda igore line naye gokomenta nento okoba omweng'e erinde erinde abande banyore na igwe chiraini chionsi nare nachusiekire ekiokora okobata *6 erinde omente I think igona ari gocho kwera na wana ase coordinator karuanga amabaga na liera abe buyaso bwango na irani nasore Hello? Ninko with the coordinator. Biamono moralia aso koleta mangana ya senchiri koiwekana. Nyasago steni aso koiru tumeka. Ono tuatigiru taikanke. Mwato komentari so mwalimu atakuna. Aso kobori aso taibia. Tuacha bwango. Nara kwana kana kama pia mono, kama sisi babo mwaliania. Ekura tenene. Omuraria koleta ire. Mwana na kuruarika. Iga hote ese ya ngote abna. Toge ndo toba tomwa. Toba koreli. Tayo ko motomwa. Oanze kujibateria abantu buya buao muna gwate nengire muna kwagorire kinyomba amaena abantu abange nabato menyete igo nabona sibenda ya batorega ogwake omonte simi bako moteri buya bwa Nyasaye komena komoteri mu gwate kinyomba muna gwakorire kitabo kwa agachire buya muna gwasomiria abana bao biba ko moteri ngaki abana bao bamu maite Nyasaye ayo munene kwa mu manyire Nyasaye na endo mara como tenga yeso no moto manya yeso no moto na to beanye kikachiki aeri ekiyo kana moto ebigo ne na ba kumanya kinga wa te no wala nya para tamo maiti ya fa anya oro igure point nga to beanye to o biwe ke anya como to mara no o so me ngana o so me kire se nyo gende kanisa na endo ge no batisi to wasi ko so mari nga to batisi na ande to onchoka Igo na ntugu ati gaga tiko nyagoteria abantu biye bonya sa eto wata mabaga yo gwestogia igo ebori na tuma ebrata de sisters eskeruri asukwana samangana asabantu bao sani bao uya kunya joko beto kubateria ngo mweto berio no maite Nyasaye no motoria osi ana kiyo muntai no maite Nyasaye ngo endo le kan dibuna ande gaiga amaene kunya watangirira batonga na ero to tingi baisi biyo lakini ngo bateria nga Jesus is coming. You love God, you know God is good. Na akori ngo na akori ogorangia. Igo na go to atomo motomo. Mutamanya ke biyo ziro. No no ko na sawa Swahili ukwane kiano. Igo batenga Yesu ngo tare wa akori. Amina. Pia mwa. Na ni chore pamela so ngo. Ni ya so go di mogo. Ni nyombe. Ya peru vole mi. Vosine na wa. Aye wasomire. Vosine nyombe yo. Aye kwa chire. Pindige tie komanya kende asemole. Ekyomo wetoge ya se omogima. Tatiga omotorio bambe twasomote. Akana ogi mari bario kwa monya bena chira. Biamono yo minta so komento kuya. Ana nande chitaikanchiro nkaigo. Abantu babere iganga netie tanyara koba. Tukwira ni nande kuchia sumu mwalimu. Yo wato komenta usukubuli.
Eliogi lyasoire nande. Igo mwakora. Halo. Karibu. Pilamono samoro karariwa. Wono nkireko era nyasa anchete Ibrahimu ako motogi naenda kumuroko mwana yo motangi. Inki ako motogi era sabantu bonsi bari ba nyasaye. Acha agotogie Ibrahimu mono. Nkireko era ako motogi Ibrahimu akorire. Mbiamano neli swali lya tirasi kirasi. Nkiako garanya gotogi Ibrahimu kubuonde bwansi. Ngora iraneri omong'ina ominto oyo. Hello. Bueno, ngokui nare goteba iganga. Eri swali ligia boli nkiako era gotogi naenda abantu bonsipiga batonge ta sense nabaye. Kweli na boli lakini bono usekoligereria lete ntangani ibere metundi ni ntangani sini akabere ibere kianda yote banga inu musao muteule inu naba orugoro orochen nki akorokera mbara bya korokoro orugoro orochen naba Israeli kurwa se Abraham bono Israeli oyo iga mwanjure nyasaye nera kamwa akanja nyasaye kamwanja nera kanja sinike bikorwiyaye akamana kurwa bono aba Israeli bakarukwa egesaku kemugwire tiki akabana kuba kagechora kebeke nsema gateba inini bono moko gera murandi ense digererie bikorwiye nebiya ebiranire kera konya abantu bashiriki nsemo cyaro bono ko umuntu akora no kwa yekoli Emiren abantu bonsi barorenga ukuganipwa tabia zenu na mienendo yenu bantu bakoroda amutamire nyasaye barorenga nyasaye nabo bati tabia kiki na aja nabaterire nyasaye batebete abana ba Israeli bonsi tivi tabari ngo makolera ibo bona kamwe ko akabachora ngani bona muko ngakirisha asense timedusi na ngenda ni bikende akabarukire egesa bukia egechore biyamona Ndiano ando koira neli swali hili. Onyondete yono tigamente mbiamono ingaito no mongnaska oiraniria asante sana mongnasko ndicheti ya borobo gracias asante sana bono ninkoli asante bono osokuira nasi gitabu kiumuchakano inyora gitabu kiumuchakano 48 engana nero rore kwanire yobobani bwogoseseniwa engaki Yusufu are gosesenia abana baye inyora engakia taliare gosesenia ekara basinto ba Yusufu bare goseseniwa na sokoro yabo Yakobo akera gosesenia injererio gobekerera amaboko ntobwato omwana omotangi okoroko Manase tobwato omwana omokogoti omwana omoke okorokwa Ephraim bono iga onchoreta okoboko buno agakorekania okoboko okoma akabekera Ephraim nokonde akabekera Manase encherende akamosesenia akamotaya bingegesago gia Ephraim nigokera abe gera atware omoganda omonene nabo igotari igorio kagateba ngana hanenke begesakwe kenene ine sababu entangana sababu ya kabere garo twasoma ariange gesakwe ekemo kianyarire kobage gosaria ekemo giachire sugusu nekende giachire irianyi onege kiagenda the north kienda igo gekuragwa na Ephraim igo esababu ya kabere oyoko kwane rumanyete nero murai nero kurai gesakweke bono kiagenda north ege kiumu Israeli yasaria igo nga Ephraim okinire obeiro monto monene obeire gesakweke nene nando obeiro monto bwate chinguru kegima negero korigereria ebisaku 10 bio mu Israeli
ebisaku 10 birenga 12 10 ochire n'ebisaku 10 manya ekero okorigereria egetabu gi'eshano Yeremia igeriete iri Ifurayimu ekero okoriigwa chingaki chinyinge eritenenete oboruoti obono bwa Northern Kingdom ebisaku 10 bia Omoisiraeli ekiagera naki kiarenge egesaku ekenene bono bisaku biatigaire bibere south 10 biachire rogoro oroche ekero ogodiri n'abantu ekero okwana amarigo gwachire ekero okonyora omonto obwata abantu 10 ebisaku 10 noe naye kararengereri abantu mbabere bare oyo omoirire ebisaku bibere bioka biamoigwirire lakini omochire n'ebisaku 10 nabo omonto otabwati omong'uso tiangondo ring'ana ria omoerio niring'ana ki eng'ana ende bono twasoma igateba divine grace in rebellion okono okorokia obuya bwa Nyasaye obonene ase abanto bari basirire gose basaririe ekiagera ng'ana onye oikire goseseni gwa Ifurayimu oyo nonye osesenetiwe nonye egesaku kiaye giasaririe giachire gosasima emwe kwekano bono Yeremia eye yatonyori ng'ana ki bado Nyasaye akomoroka ng'omwana ono omwanchwa oying'anchete eino okorokia ng'ana ki noe nori omosaria ase eng'encho are omwana o Nyasaye tari komobutora orate ng'a namokatire obo nando bana barasieke buna bono omonto akogechire ero gwablock esimi gwakora kere egento gwateba ng'a mobeke blacklist Nyasaye tari gokobeka blacklist Nyasaye gakona korigire uno iso omwana orio omosiru ase egetabu kia Luka aria ng'ana ki omwana ndigo sagocha kwirana igateneire buna iso orio oganyete omwana omosiru ng'a nachairane ikiagera namanyete ng'omwana oye nakare isikaria buna nayo tarare komanyete abana baito bakinire rero akogotebi ng'ana inche na 5:18 ekera gocha botuko komotenga ya bono chinse chiugocha irenga natema gocha matuko ande saa 5 ora atoboreti kose gwacha gwakirocha saa 6 ora atoboreti ocha saa 7 ocha saa 8 tukorine tagocha pi na bono torigo lakini Nyasaye totenga bado natuanchete ikina kieko gatari ng'abwato gwanchiriria gochia sare kubonde bwensi yaya na sing'incho nanyorete ogoseseniwa noe nabo obuyobo bokoro kitari Ifurayimu bwika lakini gesaku ebisaku 10 bire noti nonde bwensi osirire Biamano sana so komentu kuya ikiagara etopkie yari nginga barete yani bari basirire kenda mubuyi mubairaneri nakiako garagwa atura Ifurayimu yunga sing'inchirenda abete ubugo salike ukiaye ikagenda lakini rende nonye giachite nandi ngitakeire nigu muna intu twatumiru tuchikuya abantu bari basirire bari bachire tonyara ko batukubaire nigocha nimona Halo. Anchata kamenta kang'ana kama ikagachi. Kama yako garachinse chialie. Chiari de baba. Nchikana achire kurigereria igoro yebisaku bimuna biarengire nabo bikona kona gutoroka gocha asitore ase egesaku kia Abaisiraeli kia bono ikiagera Nyasaye itu igabugata obwanchani nandi nigabugate chinguru obwa mono ring'ana riaye rino tokonya kurisoma rituko ase rituko nigo rikotusukiange nasari gwetera ase enchera ya bene y'obwanchani n'enchera y'obwanchani nering'a ekare tokona gusaba rituko ase rituko naintu aba bande togoikane naintu nabo nabo bagotorora ko babuya naende ba wetera asugusaba bokon ebirangereri byabo byasuika gocha asitore twabakirori obo bono inkirende tukare gotebi buga igaikaya era kare gototebia 55 ebungo 11 igo tukare gotemwa ring'ana ria Nyasaye bone kare riasokire isiko iri gocha koira na busako rwasimo omunwa ye atigo kare tokorandiria abantu kusage tukobaria kobareta korwasi basirire goche ng'ana erindiri gosira bosa nigo riko bari goikiranigwa naende riarija n'amachibu gamaya bono nigo tukare gotebu naki ring'ana eri naende nigo rigokina nigo rigokina emeye ebinto bionsi gwetera ase ogotomwa oboria atomirwe gochia ase abasumba aba baye torabe tokoba tokona korigia bono ntitomasa korosa naki ng'ekare torabe tokona korigia ching'ondi echi chia Nyasaye echinde chire chimbago chinsemo ntorosa kubarigia tobe togosaba twamana kubarigia igo ring'ana ria Nyasaye kare torabe tokubakwanera gwetera ase obuya goika tobanyore naende goika tobareta ase obugeri mbiamano ase okomentu kuya Nyasaye abarende nande
uno mwalimu atwegeire gocha buya timanyeti omong'ina ori ominto oborie riswali ng'a kwairanerigu Yamana na bairaneria na intena komenta bwa Kenya twara riro reri wa Ibrahimu una karengana wa beire na sagwa turana bwa bantu baya ba Israeli akubarukana bwa baya igakubaruka baya kwetera se Ibrahimu na Ibrahimu oyo tokomanyora ng'asa murangere tikorwa igamuruse tiasa abantu batamanyete kende lakini aganja akaigwera nokoigwera gwa Ibrahimu ando siasa Nyasaye kumurangeria Ibrahimu igare koimoka igare gochaka riokoigwereria ogiria Nyasaye obwati bunamoteria igo Ibrahimu na Nyasaye igokonyorania nabo barabasanie ekiagera Ibrahimu tarenge kobori Nyasaye maswali gosakane kinyasaye amotebi nakiare gokora Nyasaye murangire sikurwaje atabantu bajwa tare batamumanyete Nyasaye akamurusio akamuigwera paketa gikayo moerio gwikira bono rende abeire Israeli Abaisiraeli abange igo bono ng'okoigwera kwaye na Nyasaye ngakiteyo Ibrahimu airanete nyuma nonya niriakomotebi ng'areto omwana owoke mwanzo Ibrahimu igakomoka mambia gakomotebi Ibrahimu gesa kwaro keigagochaka chinsa chimari pani bono Ibrahimu namaakatokochera mono Nyasaye na Nyasaye akarokigunera Yamano akitiga toikeria abu ono timaiti gosonda narobetere irgakie nusu etagekaiga Inari gukomerana timu igoro ya pasta tiyo yoga okworokia torogeti obwanjani korume yaye n'obwamate bwa Nyasaye torogeti ingikiagera torogeti bono ekerare kendete ogoikaria ekanisa ekerare ngi n'omweigo igo nesigasigo emambiri abogete era aikerania ekanisa kagoikanchera buna banyoranete n'omonto oria bono noroche buna aro atwarete obororo boro obonene tachigwekanya tachigotwara oboremereria just experience kidogo tu omong'ina oyomo omwana oyo agasiganwa abamura bachire bacha korora omochi bono bachire bacha korora omochi baumire omong'ina oyo obokire obogoire ebituma oirire etingasi obosia abageni ngocha bare akarora tinkogenda na magoro tigandine egari eyega ng'ende bwangu abageni ngocha bare bono riria rine egari n'obosi noroche ekenyori ninkere obosi abageni abaiga bari gocha bwoye no barinete egari eyemo through experience nabera abaseito tintagete gokwana through experience bono kabarine egarine obosi bori bogakuna abageni aba oyoro gocha komonyomera bono goba guteta amang'ana bakoramo omong'ina oito kari omoriri tokari omochinga igo obore omoriri nonye na enka yago tekari nabo okaenenete omong'ina oria era agakira agaika esare goikera agetweka obosi akayerera okomenya okwayerera riria aikia obosi nyomba akogenda okobeka endagera riria akire tokonyora abamura bari nabo bagwaka korugesie abamura bari bagochikorigeri bakonyana n'omong'ina oria barama abana ba Nyasaye torora mbosokuki bwabete ase abamura aba bamura bari mbachiti konyoma mochi oria igo bariete endagera eri igoro bari bande bagasoka bono ninki mbatwarete boremereri ng'a twabukirwe obosi mbachiti gotwara yabete bono ikabwika na Pastor G
embwiri pasta chia orogeti ko chia somontoria naba muraba na baruba korokia omongino oyo ni wenerete toremererie tutwara ubwamate tusange bunirese ni yare batewari lingana limwamurina nenga kumusanga bono barabumba sangete na mongino oyo na pasta ta sangete no muntu uri baomeranete biyamano Biamona documento pia. Bano gagichinsa chiarire. Biamono ekiagara chinsa chiarire gakitiganya sato konye. Ganya sato konye embuga ya itoga kie erali nere kurali Yesu nere gusanga nere iragera tusange n'abamintu. Bane bebuka no mune yitwe ibure na botole igwa abandi akarotole wose ninka karotole wose mpara gusandonsi embuya itigere ngao bono tigango to some kurwa bugaki tunyare ko batukumanyanga andonsi estole tigatunyare ko batugusanganya sawito uyu to kwigera kira rituko ina erenjira turareta abantu baye utatubwiri bwaye ndiamono kakio omorali ni kibono tukule no gusaba Biyamono singinju chingaki na yakiringa biyamono singinju tuwasangire twensi na akeroko ende kanisa mangana ya no ende ko yagariya na ko bwamoro ko nyora so bwagare bono tigatu nyorenga nyasaye otoire obutumwa into tugwente gusanga ningi no butumwa wanene ikina gitogo sanga ngakitoko bosanga asoko mwegi Yesu na asokoro si bosani ngakituranyare ko bayira ni bali barura asitwe nyasaye igako bali abana baye ento ya kabere igotoko muri yori orura asitwe aina ro tuyire sereso ni yiri tukulia lero na ko kwana no muntu omomanya to omomanya na bono no momalaika go chabu okwana na yaranyo kwamura amire kwamatoko nyeire eventually ororenga na kaminyoka igari ingo chigotabo kiri na bana asali kunya sato konye ilinde tomanya ngakira chingaki ase chinkwana asokoroka na waito asikiringana no kumusanga na komora kyeto sabenya sawitu biyomona so wanjani wao biyomone kiara watu igiri leso ni enene yobore ubuga mwanya bantu twetigira asure tuwabere ibyete kiagara ntua manyete so gutamanya waito tuakorire ibe tochene tokobwenere bono tokonye tukwigi na gusanga ayara yao na kubwamona asando zitora oroki ilitalia oli bakwe kabamona intu tuwaligani asoboro tubwao asilite somotoria amen Amen. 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 Biamono.